Selamat betemu baru kitai bala peninga ba ruai Kumang Channel. Nyadi penatai aku baka selama, aku tu deka mai ke kitai tampung jerita dendam ba tusun kelima. Tang sebedau nya, aram kitai sama bela mending ke dulu video intro ari ruai Kumang Channel. Tau diambi nyadika lalau enggau singkang kaki bejalai laban dunya ukai semina diuan mensia enggau jelu tang antu mega. Diatu kitai berengkah enggau pengingat ke suba. Malam nya, mata Liman enda tentu ka jenik tinduk. Bekalih kiba, bekalih kanan, meruan pepelik leka mata ngai pepejam. Kadang mata nyau dipejam ke rapat, tang puh agi ke enchelek. Nyau asai ke diserekang ngena kayu. Bisi maya malik ga iya ngagai perabung rumah. Akai. Lapa meh mata tu tak menawa malam tu. Deh lah naka iya ga pengangat, pia ko Liman bejako kediri ba dalam ati. Kepemuas ke gali, angkat ga iya ngagai dapur. Kaki disingkang iya begadai-gadai, nangi ke Udin nyu tedani. Datai ba dapur, Liman lalu nuing ke segelas ai chelap. Pengudah ke ngirup ai nya tadi, dia baru iya bisi berasai chelap. Lalu enda tinduk dik pia Man. Pia ko Udin nyapa Liman ti baru ka ngalik kediri sepengudah ke pulai ari dapur. Eh. Kumai ku udah tinduk deh tadi tuai. Pia ko Liman mega nanya Udin. Engkeni meh mata tu ka tinduk tuai. Malam tu tak naka iya pengangat. Liman ti baru ka gali kediri nya tadi lalu enda nyadi gali. Iya duduk lalu nunga Udin. Meda Liman udah manah endar gaya penuduk. Udin pan sama mega angkat lalu ngenuduk kediri. Malam tu angat pia. Tauka ati dek ka angat nya pia ko Udin nundi tudah Liman. Entah meh tuai. Enda nemu bekeni ka madah ngagai dek. Ka ngirup kupi oh dek tuai. Enti dek ka degi aku ngulai ka kupi ke tua. Bedau sempat Udin tu nyaut Liman udah dulu ngangkat kediri nuju ke dapur. Semina tuchum aja Udin meda ulih Liman. Chukup mereti amai nembiak nya. Tang sayau, pengidup penuh enggau pemerinsa. Neh tuai, kedung ka ai kupi tua tu agi angat. Chukup nyamai deh sirut. Ko Liman lalu nuang ka ai kupi ba dalam gelas Udin. Taja pen bilik semina diterang ngena api kelita aja. Tang, mata Liman udah teleba ba dalam penerang ti baka nya. Seumur idup iya, kemaya meh kala diau ba bilik ti diterang ngena api elektrik. Maya apai enggau indai iya agi bedau idup ba dunya suba pen semina beterang ngena lampu gas aja. Nya pen semina dipasang maya ke makai aja. Kelimpah ari nya, sigi bekena ke kelita aja meh sepemanjai malam. Apu. Balat pait ai kopi tua tu tuai. Pia ko Liman nyau kelat mua iya nelan ai kopi ti kelalu pait digaga iya empu. Taja pen pait, tang nyamai disirut. Ku Udin mega ngasaika ai kopi Liman kelalu pait. Tang iya enda pedulika nya, nyau majak iya nyirut-nyirut kedung ke agi bedau angat. Au, iya meh tuai. Tak enggau enggai bebadu nyawa tu ka nyirut kah. Ai kopi Udin. Nyau ka setengah udah diirup iya lalu dengkah iya ba atas lantai. Baka selama udah ngirup ai kupi sigi laju jari begiga ke kutak insap enggau macis ti dengkah ba tisi tilam. Sebatang insap dikeluarka lalu ditungkun. Asap tebal ari insap Udin ngemenuhka ruang bilik seduai iya. Liman laban ke udah teleba nyium bau insap semina enda memunyi aja. Runding iya semina bekenangka utai ti ditanya Udin nya tadi. Tuai, nama reti jaku dek tadi nya? Baka ke bisi entelah dilalaika ba jaku dek. Man, pengidup kitai tu baka ke ngirup ai kopi angat ti pait, nemu dek? Dek nemu ai kopi nya angat sereta kelalu pait. Tang dek majak ka nyirut. Nyamai ko dek. Baka nya meh idup kitai tu. Taja pen pemerinsa enda kala pungkang ke diasai. Tang enda semesti iya enda diteruska kitai. Dalam pemerinsa sigi bisi pengelantang nitih dudi. Liman, mina tegenung aja ninga penerang ari Udin. Begulai enggau Udin, mayuh senentang pengidup dipelajarka iya. Kelebih agi reti penyabar enggau reti nerima penyadi ti endang udah ditentuka Petara. Diatu kitai mindah ngagai utai ke nyadi kemaya hari tu. Berayun enggau bala kaban iya. Tiga iku nya tadi sama bela tekenyit meda bisi orang bediri ba mua sida empat. Laban ke udah bela sama mabuk, sida empat enda tentu tak meda iga mua orang nya. Tambah mega, orang ke bediri semak sida betul-betul bediri melakang ke ke mata api ti tegantung ba atas siling luar bilik. Nya ti ngujungka sida empat enda ngelala sapa orang nya. Hoi, sapa dek? Bangat berani dek ngenatai kediri kitu ngachau kami ngiru. Pulai dek. Nadai kami mai dek ngirup. Pia ko Berayun merak orang nya. Tang orang ke diperak Berayun tetap enda nginsit ari endur iya ke bediri. Akai akai akai. Amat nadai untak meh dik. Orang asuh dik pulai, pulai lah. Uduk nemu agi ninga jaku. Pia ku siko ari kaban Berayun nganu orang nya. Ninga sigo siko nya nyebut uduk, dia deh Berayun enggau kedua iko agi lalu ngaga diri nyalek baka uduk. Udah nya, bela beterising malik ngagai pangan diri. Udah puas kita empat nyalek? Ku orang nya nanya Berayun enggau bala kaban. Ninga orang nya nanya munyi nya, dia deh Berayun lalu ketawa rakeh-rakeh naka iya pengingat. Pia mega bala kaban iya bela ketawa nitihka Berayun. Amai uduk meh dek nya. Dek semina siko aja. Kami, tubuh empat. Lapa deh. Dek ka makai tulang aja pia? Ko Berayun bejako sambil ketawa. Tekala nya jari iya lalu nyingkau tulang ti ketabas ira iya ngirup ngagai mua orang nya tadi. Tang, tulang lauk nya ulih ditipas orang nya sebedau sempat datai ba mua. Berayun, dek udah sedia ka ngagai neraka? Ko orang nya tetuchum enggau gaya mua ti chukup pemangah. Ba dalam ati iya, udah nadai pikir dua tiga agi. Dendam iya ngagai Berayun mesti dibalas malam malam tu ga. Lungga mit ba sepiak jari kanan udah digenggam enggau manah. Ngelala utai nama neraka dek neh. Bah. Mansang ke mua kita meh dek. Legei aku nunjuk ngagai dek dini endur neraka. Ketawa berayun nyu majak nyadi makin inggar. Gelik ba dalam ati iya ninga orang nya ke besebutka neraka. Tak enda kala-kala bisi orang berani besebutka neraka ba mua iya. Kaki orang nya pan lalu nyingkang nyemek ngagai endur berayun enggau bala kaban iya. Sereta orang nya udah semek amat-amat lalu mua iya tampak nyata dipeda mata berayun. Dia deh berayun chukup tekenyit. Tang tekenyit nya enda lama sebedau nya lalu ketawa baru. Oh dek neh. Aram kitu dek enti dek ka ngelala utai ke nama neraka pia ku berayun lalu mansang ngagai orang nya. Tang bedau sempat iya ngampir. Dia deh iya ngasai kerekung iya tak bepedi. Bedau sempat narik sintak seput kedua kali. Dia sekali agi iya ngasai ke batang rekung iya bisi utai tajam mansa. Dunya nyau beputar seleka jaku enda ulih dipansut ari mulut. Belubah-lubah berayun rebah tesungkur ke tanah. Ngambis ke seput iya. Meda berayun terentang ba tanah enggau mata iya ngelanit ke atas. Dia deh bala kaban iya ke tiga iku nya nguji deka nyerang orang nya baru. Jari sida tiga bela bejingkau ke sengapa utai ti tau nyadi ke senjata. Tegal dibai pala udah mabuk. Dia deh sida enda ngelala nama utai ke parai. Enda ngelala agi nama reti takut. Tang sayau, penyikar maya udah mabuk ukai nya sebaka enggau maya ke enda mabuk. Siko-siko rebah ke tanah ngimbai berayun. Mudah seput diambis. Darah nicil ngemasah ke tanah. Malam ti bedarah. Selamat datai ba neraka. Petara ngukum kita ba atas din. Tang ba tanah di indik kitai anak mensia tu. Idup parai kita ditentuka Aku. Tawa orang nya naka iya penginggar nandaka ati iya chukup puas. Udin baru berengkah ka makai sepengudah ke mandi tadi. Perut ke lapar nyau enda alah ditat ke agi baru belabuh ka nyuap asi ngagai mulut. Dia deh tejegul mua lik ari pintu. Baru ka makai pia Udin? Pia ko Elik nanya Udin. Ndai. Iya kini ke penunga deh tadi. Aku tu nyau ngelapa nya utai ke nganti deh, pia ku Udin lalu berumban ngambi pinggai siti. Eh, seraya ke nganti dek ke mandi, ke kedai enda lama aku meli penadur ke dek. Nyengka dek tak sakit, meda mua nya balat enda puchat, pia ku Alex nyaut lalu ngenudukka diri ngimbai Udin ba bangku panjai. Kitai pulai baru ngagai pengingat lama. Bunyi kukuk manuk ngerak Udin enggau Liman ari tinduk. Mimpi ti panjai sepemanjai malam lenyau dibai ari siang. Taja pen sama bela nadai batang pengawa ke tetap semina bekumpul ke tin enggau nginti ikan. Tang nya ukai ke tangguh seduai iya laun dani. Udah tembu mandi enggau ngirup ai kupi, Udin tumu ke tanah begiga ke umpan belut kena iya nginti ikan legi. Tang tudah Liman agi dedugau nunga gelas ai kupi. Pagi tu enda nemu nama kebuah ati iya chukup lembau deka ngumpul tin baka ke ngelama tu. Eh, lalu enda pansut deh pia man. Tak baka ke mayuh runding deh. Pia ku Udin nanya maya mansa Liman lebuh ke ngambi bauh ginti ba dalam bilik. Nadai ati ka begiga ke tin ku pagi tu tuai. Nyangka tak enggau dek nurun nginti ikan ke sungai tu legi. Semutai ke nyaut tudah Liman. Enti nitihka asai ati iya, tak ingin endar deka begumpul ke tin baka selama. Tang meh maya tekenang ke utai ti nyadi kemari, nya ngasuh ati iya bangat mantul. Mua Berayun enggau mua Jali tekala nya ayan ba mata iya. Bansat mensia, ko dalam ati Liman. Bah. Aram meh. Enti deka enggau aku nurun nginti. Gedung ke hari tu agi bedau tumu nyangka ikan ka agi makai umpan agi. Tambah mega enda ga aku nyau sunyi bisi dik ngaling aku. Pia ku Udin lalu dulu nurun ke tanah. Enda beranti ke tudah Liman ti agi dedugau duduk nunga gelas ai kopi. Sepemanjai pejalai nuju palan ti endang selalu endur Rudin nginti, seduai iya bela enda bemunyi. Udin bejalai ba mua majak ke singkang kaki iya. Liman ti nitih ari belakang semina entudi Udin enda ngemansutka seleka jaku. Nama meh ati aku tu tak lain asai. Tak nadai pengelantang. Telai Udin ngagai diri empu. Bepun ari dani pagi tadi, anak ati iya baka ke ulih ngasai bisi utai enda manah ka nyadi. Pia ke bejalai, pia mengkang kadang-kadang nyeling ke belakang ga iya. Beratika liman ti entudi iya. Pagi tu, ukai semina ati iya aja ti enda berasai enda nyamai. Tang mega asai ke sinu meda mua Liman. Apu, tumu pagi udah bepansa enggau orang sial. Ninga bisi orang bejaku, Udin enggau Liman bela ngetu nyingkang lalu malik ngagai orang ke bejaku nya. Mulut dek nyaga mimit Ranggau, pia ku Udin merak Ranggau. Ninga Udin merak iya, Ranggau pen lalu ketawa. Pia mega Jali. Berayun enggau menyadi Berayun ke nama Tum. Tum taja pen jarang endar enggau Berayun mindah kin kitu nadai tuju. Tang enti iya tepeda ke Liman. Iya endang enda kala ngelepaska peluang ngemediska tudah Liman. Akai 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 mangah amai dik neh Udin. Tak enda ngipak kediri empu tachat. Gintir jali agi ngemelik ke Udin. Lalu ngeludah ai liur iya ngagai mua Udin. Tang seninjik endar enda kena. Bah tuai, aram pulai tua. Nadai guna tua ditu nganti diri dikemelika bala jelu nya, pia ku Liman nelai Udin. Siku tachat, siku sial. Ngaku endar seduai begulai neh, pia ku Tum agi bejaku. Tum lalu mansa ngagai Liman ba dalam ati iya endang deka ngemediska tudah Liman. Chukup mit gamal Liman dipeda mata Tum. Pagi tu, angin Tum enda tentu tak manah iga. Iya udah bekira deka nyamah Liman ngambi iya ngambi iya enda lantang. Meda Tum mansang ngagai Liman, Berayun mega lalu nitih. Iya mega sama deka nyamah Liman. Liman nyau baka utai ke ngapa meh dikerejaka seduai iya. Meda Tum nyau udah nyau mansang ka semak dia deh jari Liman lalu ngambi utai ti diselit ke ba belakang iya. Liman endang udah sedia ba sebarang utai ti ka nyadi. Tuchum ayan ba mua iya lebuh Tum makin semak. Legi asai perut dek nya Tum. Tauka untak jai dek nya ensembur kelup pansut legi, ko dalam ati Liman. Udin ke bediri semak Liman enda nemu nama utai tak ka digaga Liman. Mata iya semina ngemataka Tum ti semakin semak. Diatu kitai mindah ngagai kemaya hari diatu. Kes bunuh ti ketiga nyadi ba dalam kandang sebulan balat endar ngeregau ladang sawit Tuan Paul. Penakut udah diasaika bala ti kereja ba dia. Lebih agi, siko ari bala sida ke kereja dia enda temu kini penunga. Ngeseh utai ti nyadi, Ryan tumu ngenatai kediri ngagai ladang. Ngambi mata iya empu meda bangkai sida empat ti parai dibunuh. Chukup tekenyit lebuh iya meda bangkai berayun gegaring sambil mata burak iya ngelanit ke atas. Sapa meh ti empu pengawa tu? Enti ba dunya luar din nyangka aku enda tekenyit laban berayun endang ditemu mayuh munsuh. Tang ba dalam ladang tu, sapa ti ngembuan ati ke chukup berani? Pia ku sekeda tanya dalam ati Ryan. Taja pen Brayun endang ukai orang bukai enggau iya, tang ati kasih, ati sinu sigi enda mansa ba ati Ryan. Penyai ti kala digaga Brayun nutup semua pintu pengasih ba ati iya. Mensia tetap mensia, tang penyai enggau pemanah maya agi idup enda ulih disama. Udin ti bediri ba tengah-tengah tugung bala mayuh ngemataka bangkai empat iku ke parai dibunuh enda memunyi. Semina dalam ati iya beterima kasih ngagai orang ti ngempu pengawa nya. Berayun endang patut parai. Mensia baka nya ukai utai ti tau disampi panjai umur. Agi mansa ba mata iya, baka ni berayun ti enda beati perut ngabiska seput siko ari pekerja ladang nya lemai kemari. Tang sayau, utai ti nyadi lemai kemari enda ulih ditusi iya ngagai sapa. Biar nyadi resia iya datai ke parai. Ukai enda kasih, ukai enda sinu. Tang nyema iya ngeriput utai ke nyadi ngagai balai polis, Udin ulih belaba bekeni nasib iya pegila lusa. Kada enda gintir iya diselam orang dalam sungai nya idup-idup. Kini penunga Tuan Paul pagi tu lalu nadai ngayanka mua diri nyenguk bangkai Brayun. Udin, dek tama ngagai bilik opis aku lagi. Nyau tekenyit Udin ninga nama iya dikangauka ari belakang. Emm nama kebuah deh tuan? Pia ko Udin nanya Tuan Ryan. Bisi utai ka ditanya enggau ka dipadah aku ngagai dek legi. Pia ko Ryan lalu nyingkang kaki ninggalka Udin kediri ba tugung orang mayuh dia. Mata iya ngemataka singkang kaki Ryan nuju ngagai kerita. Enda lama agi gintir dek, ku ati iya bejaku kediri. Tang kala ga iya terunding ke Ryan nya enda kala ngaga penyalah ba iya. Mestikah nyawa Ryan nya pan diambi iya. Bekeni Puan Rina enggau Tuan Paul? Janji dalam ati iya, semua peturun Tuan Paul mesti diabis. Nyawa dibayar enggau nyawa. Utang darah mesti dibayar enggau darah. Sapa ke salah sigi dulu aku dengah. Kira ke udah datai ba penyangkai kitai lemai tu. Dilengka ka aku naka tu dulu jerita kitai bala peninga. Betemu baru kitai ba tusun ti ka datai. Sebedau aku mupuk ngelengka ke kita, barang sapa kita ke bedau subscribe channel tu, kita tau nekan butang subscribe pia mega butang like, share sereta komen. Enti kita nangi kediri tinggal jerita ari ruai tu, tau mega nekan butang tanda lucing ngambika kita nemu bisi jerita baru pansut ari ruai tu. Terima kasih mega ngagai kita ti enda putus-putus meri sukung ngagai Ruai Kumang Channel ari pun nyentuk ke diatu. Anang irau kita wai madik laban aku sigi deka datai baru baka pengada mata panas enda bula ke semaya seagi dunya bedau bekalih mengkang baka selama. Ti leka jaku aku bisi enda engkeman didinga minta ampun ku wai madik laban penemu aku. Agi keru baka paku selur rebung, baka purang merekah ujung. Betemu baru kitai ba video ti kai datai. Nya aja ari aku, ari Ruai Kumang Channel. Selamat malam. Bye bye.